Kardom. Pini neli labangso chetai abang abangke kachiningri aphan. Pi apot ma pulo tangte, non kedamtang achiklo niphai 28 Diphu Taralangso along kepaman ponji pu amei KSA Ruplip ho dokok pen epengvet kepadoji pu kamatha pon manpeng kedo, manpeng kethenei Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen ke manpeng kedo KCS meiphu meiphi, kongchunbang, kongchunbangpi, lapen ke manpeng kethenei Karbi Lammet meiphu meiphi, kongchunbang, kongchunbangpi, lapen ke Karbi akhei ning isivet, kengkam isivet chejor nang pu kamatha songjapo songjapi, lapen ke song hamphang do-an, song dhorom chipupepin pen kethe keding, bidi suri kechipi, kethe keding do-an kepangrum pon along labangso khei nujokpi e pen, ate sompon pen, pethirhet, pethirkluk e pon nang pura kamatha pon amang kaheman along chekok pon un-edet labangso arni labang ning duk meme alam lasi neli paklangdun nangtum. Pini atok ano kedo Karbi ilitum social media kelang thek arat an ning duk-o alam lasi neli sitame kachiningridun thu lethot lethot, kedamtang a-video so along sitame neli chiningridun. Pini ilitum Karbi akhei, khei kangthim, kurpi jonpi pu ilitum pini khei virang rang apor matha kirla ponsi Karbi Rong Asar atum bisaricho api, bisaricho apo pu, mate niso nisu pu chikruk chinomi pura matha pasamplirsi KSA pulote Karbi akhei amoi arbung pusi hok ponsi, Karbi akhei amoi arbung jongsi ro thom phli, ro phli pho dokok pulo tangte ilitum akemang, ilitum akiru kemang chun un-e, pleng un-edetji pu matha ponsi pini labangso amei mate labangso ilitum avurlangno kepavirji aphan kamatha pon dolo. Seta manpeng kedo KSA klembangphu aphi inut banghini atum methang ani kachepathe pen Karbi akhei apharman karjapji pura Karbi Anglong mate Karbi akhei aphan songjapo, khei nokbepo kemanji pura pirthe along nangchoparjan, Karbi Anglong adangpi along nangchoparjan labangso ilitum chelangno dak pu mate ilitum songjapo pu hok ingtungte labangso chotai pen neli chiningri ingtung ateng abangke. Kedamtang apor sitame ilitum political amen pen ilitum KSA Ruplip ho nangman nangkoklo, ning duk meme. Lapen ke khei nokbepo, khei nokbepi, khei songjapo, khei songjapi, labangso ilitum Karbi akhei apharman nangkarjappi pini cha nangchesongbom vangbom viphik lapen pran mui sitame damnanglo. Pini labangso pirthe pen che-osi, che-o nangsi, khei apharman pu, khei kangthim mate arnisi loti kangting mandetna pu kathe-ang loti kedam longji aphan pura labangso pirthe pen pini viphik pran mui damnang pen pini chome phangme mate tirim teram arnam arni plang damnanglo. Laso apot ilitum pini kedamtang apor mangmun ason peprai nang pu kamatha labangso neli ta chiningridun kangtung. Pini labangso pirthe along tirim teram arnam arni keplang damtang atum aphan ilitum pini sermelu sermethek pen mate abeng arme hormar hoitha pen ilitum pini chekimo pon nangkoklo. Apan angdeng sitame ilitum nangleroklo. Lasi kedamjit, kedamtang apor mangmun pemandet lonang. Kevangjilang pini neli choningridun abangke song hamphang do-an mate political do-an aphan sitame choningrilo, cherap chetu lonang, ning isivet do lonang. Labangso ilitum akhei along mate ilitum a-Karbi akar-inai, ilitum ahemprek mate Article 244A sitame ning isivet, thin isivet jongsi ave pulo tangte ilitum akar-i, ilitum amang keman ke tikok kedetji pusi neli jongdam ingtung. Athe ilitum chuchini nai pu neli pudam abang kedamtang video along sitame kebe keche aso atum sitame ilitum ning isivet, thin isivet jongsi epengvet eklaivet jongsi kedolo pulo tangte ilitum akengpak kachebidun akesung doji pu abang kamatha the-o. Sitame ilitum chuchininedet abang policy langno nang-apply si itum pini pasan chomkrai ilitum cheman nangkoklo. Pini ilitum akhei, khei so angbong political amen pen asan chom san chom man nangkoklo. La ning duk meme alam. Ilitum Karbi hiyan, khei hiyan angbongsi achimi pen ok chobhak nang arelo. Ilitum political amen pen pu pen pu pen ilitum kachejong seroi, kachesorsa seroi. Ilitum khei hiyan angbongsi kache-boycott. Ilitum khei hiyan angbongsi bidi langno che-apply bom. Ilitum pini khei pen khei angbongsi kachesorsa, kamorsa, kachechok, kachetheng, kachington, kachehoron. Labang ke ilitum ington melo. Laso atovar kechokchelo pu ilitum chini nai kedamtang apor sitame ilitum theklonglo ke pini. Song hamphang nangjapon atum sitame thek reset atum sitame nangjaponlo sita. Pini Karbi akhei aphan nesi songjapo, khei nokbepo, khei nokbepi manji labangso aser anglong along ne ser adak pen toklongjir pen Karbi phurkimo along padonang pu kamatha songjapo songjapi atum pini klengkang un-e atum dolo. Lasi non kevangji ta itum alongsi ining isi thin isi do thekthelang pulo tangte ilitum akar-i mate ilitum ahemprek ke kelongji aphan ke ilitum heloving alam lang. La apotsi pini kadokave kedamtang apor kamatha ledam tong un-e chet kechokche kelele do-an sitame mangmun ason peman ra neli choningri labangso achetai along pen kevangjilang apor ilitum kamatha ajakong cheharjaksi ko-an ma ilitum keklem kedam nangji adui ahoi le punoi. Mate ilitum along akasiksak do-an kachetong atovar sitame kepeparai ponji aphan nangli pen neli mate ilitum angchotlo. KSA atum aphan choningri lethot lethotlo, kedamtang apor sitame nanglitum aphan choro parpiklo, manpeng kedo KSA ruplip ho maiphu maiphi nokbepo nokbepi pusi nanghok ponlo. Kedamtang adui ahoi along sitame nanglitum arjapdun bomlo. Lapen rat akesung achetai along sitame nanglitum nangsundunlo. Social media along sitame nelitum nangtheklonglo, choro parpiklo. Sita ako rat atum akar-i kethek thulong abangke jongsi pasan chomkrai kre rupli rupho ave pu asonte ilitum akar-i mate ilitum akachesong mate ilitum akheipi ilitum lahai ason amung atovar kathe-ang atovar damlongpo pu ning nangchethe do apotsi nanglitum aphan pini labangso achetai pen mate labangso rong asar atum pen nangpangrum pon akaprek kalilo. Lasi methang ani ne helo pu ani chepathethe ra kevangji niphai 12 labangso kesik kedang along me-et chun-et pen nangchetongdunpo lapen ke ning chirui dopo. Kechokche kelele chepakeng longpo hadaksi. Athe alongle dunde pulo tangte kachesorsa asonsi mandetji, lasi hadak nangli kapaklang kangtung an alam nanglitum ilitum akar-i state, separate state mate ilitum akar-i ason mate ilitum ahemprek kangthim akachesong aphan jongsi kalang pu asonte neli labangso a-KSA kachepangrum along ke pisi kachetong rikthedetpo pu do. Lasi lahai alam an sitame ilitum hadak le chepakeng pon nang, chepakleng pon nang. Aphrang ilitum chingrumdet sinang, chesongdet sinang. Ansi ilitum ning isi thin isi kevangji lang ove atum aphan ilitum labangso amonsam kepedo longji aphan ilitum nangli neli le klemkle te klem abang avelo pura, ilitum kachesorsa pen chokchelo pura, kachepakeng abang helo kethenei pura nanglitum mathapo pu neli ningthesi nangtonkoklo. Kardom.